Pakistan India da ngarang dagi chatharakhiba drone attack sing aduga mari leinana Operation Sindoor gi makhada India da Oiriba security ki Phivam gi Matangda ngasi Defence Minister Rajnath Singh na Chief of Defence Staff Anil Chauhan amadi Service Chief ahumga Unakhre mifam aduda kari khanakhibage haibage paudi chapchana phangba ngamdri ningsingba yabadi Pakistan India ge maru oiba military establishment singda attack chathanaba honarakpadagi India na mai pakna ngakthokpa ngamkhibani Pakistan Rajasthan Gujarat amadi Punjab yauna tongan ba city singda attack chathanaba honabada Natana, Jammu, Pathankot, amadi Udaipur, da laiba military station singda target tawrakhibani Thaudok sing aduna maram oiraga ngarang numidang Srinagar, Jammu amadi Rajasthan amasung Punjab ki tongan ba mafam kayada blackout thokhi Indian Army gi pau amana hai Pakistan Armed Force singna ngasi amasung ngarangi lonaba ahinda India gi western border da attack kaya chatharakhi Jammu amasung Kashmir gi line of control da chatharakhiba attack sing aduna ceasefire violate tawre hainasu pau asina makhata na phongdorakli